Saya di sini akan mempraktikkan bagaimana cara full sleeve breathing atau menarik nafas secara dalam. Baik, kita lakukan. Tarik nafas lagi, hembuskan. Batuk efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret pada saluran pernapasan pada pasien. Pun praktek atau teknik dari full sleeve breathing ini adalah pernapasan diafragma, kemudian ditahan beberapa saat atau detik, lalu kemudian saat kita mempraktikkan pernapasan diafragma tersebut, yang pertama kita lakukan adalah yang pertama itu letakkan tangan di atas dada dan satunya lagi letakkan di bagian perut. Lalu kita melakukan respirasi pernapasan diafragma. Tarik nafas dalam-dalam dan hembuskan. Lalu kita rasakan. Baiklah, kita akan melakukan respirasi. Lalu rasakan bahwa nafas sudah terisi di paru-paru atau dada. Dihembuskan. Teknik ini dilakukan 2 kali. Pada saat kita meminta pasien untuk melakukan batuk efektif secara kuat. Baiklah, saya di sini futon pot yang sudah diisi oleh cairan Lysol atau disinfektan atau cairan lainnya. Di mana futon pot ini adalah wadah atau tempat cairan sekret yang sudah dikeluarkan oleh pasien. Apabila kita sudah melakukan batuk efektif dan sekret masih keluar sedikit, kita lakukan seperti yang kedua, yaitu memberikan minuman atau air putih hangat kepada pasien. Gunanya adalah untuk mencairkan atau mengencangkan sekret yang ada pada cairan pernapasan pada pasien. Tidak baik untuk keadaan pasien. Baik Ibu, di sini saya membawa karena sekret yang Ibu keluarkan itu cukup sedikit, jadi masih ada tersisa pada saluran pernapasan itu. Kegunaan dari saya mengisi merah hangat ini karena bisa mengencerkan sekret pada pernapasan Ibu dan mencairkannya. Baik Ibu. Baik, terima kasih. Untuk tindakan batuk efektif ini hanya diperbolehkan 2 kali karena bisa membahayakan keadaan pasien.